El bruxismo es el hábito inconsciente de apretar y rechinar los dientes con mucha intensidad, que suele causar patología a nivel articular y muscular, así como el desgaste excesivo de los dientes. Debido al estrés que sufrimos, es cada vez una patología más frecuente, pero no por ello menos importante. El tratamiento más habitual es la colocación de una célula de descarga o relajación, que disminuye el apretamiento y evita el desgaste de los dientes. No obstante, el especialista realizará un estudio previo para descartar otras posibles causas del bruxismo.